Lɛr ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn ti la Nuääri tin te rɛy wec kä South Sudan kɛn tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia tin te kä kɛmni kiɛ gua̱th in kɔn tin ti Nuäär tekɛ thi̱n. Ɣän lɛr bia liŋ ɛ lɛr kɛl mi ca lat ɛ Nuer Kiir Media, a dee lɛr ciɛ dɔŋ dee ri guic dɔŋ ciɛ thuɔk dun nɔ thuɔk, a jɛn lɛr ɛm bä kuɛn yɛ mɛni kɛ luɔtdɛ. Ci mi guic ɛn thur in te nhial gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ nyuak yɛ thur in te ti nɛy ti kɛ doctor te mi cɔal Rise and Shine, this one. Cɔal Rise and Shine. I can show you guys. Yeah, nɛmɔnɛ. Rise and Shine mɔ, ci kɛn lɛl United Christ. La diɛn ni wa kɛn la kɛn go̱r ɔ dee kɛn nam wec kɛ scholarship lo naŋ kɛn na dul gɔ̱rkä. Ti thun kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n ci mɛ ti ram mɔ kiɛ organization ti ni ŋuan dɔ tekɛ thi̱n. Wanɛ wee wä gua̱a̱th mɔ, bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ti. Ci mi ti nyam cɔali Susan, Susan, nyam cɔali Susan. Ti thun kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n ti thun kä nyam nyɛ Zandi kä Equatoria, kä Eastern Equatoria, nyɛ Zandi kä. Ti thun kɔ̱kiɛn thi̱n, nɛmɛ thur dɛ bä, cɔl rɔɔdɛ Queen of Asla. Di yɛn guic ni kä ciötdɛ ma jɛn Asla, lo ku Asla jɛn kiɛ cieŋ di kɔn nyuɔth kɛ cieŋ di ti ta̱r diɛn. Min banɛ ku liŋ thi̱n a lɛr mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ca gɔ̱r gua̱a̱th mɛ, ce̱tkɛ thun kɔn cia liŋ. Tëëkɛ lɛr mi go̱o̱r ɔ yɛn bia jɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ luɔtdɛ. Tha̱a̱ŋdan ci kɛn na go̱o̱r bikɛ thuɔ̱p kɛn a ŋa̱c duni ɔ, mi cɛ tuɔɔk la go̱o̱r ɛ ba liŋ naath. Ɛ lɛr ban liŋ a jɛn gua̱a̱th mi bɛ kuɛn. Ɛ lɛr mo̱o̱k kä kumɛ South Sudan, kɛnɛ ram ɛ bi jɛ wä jekɔ, ca jɛ lar ɔ nyuakɛ jɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ nyam mi cɔali Susan, cɔali Nioga Ayikol. Susan Nioga Ayikol, jɛn ɛ nyɛ Sande, kiɛ Zande. Sande kɛnɛ tin cɔali Western Equatoria. Cɛ jiɔn ni Eastern Equatoria, ɛ Western Equatoria. Facebook dɛ cɔali Susie Kanyatit, deri check. Cɛ go̱r gua̱a̱th mi gua̱a̱th dan la ran la go̱r kɛ thi̱n kä Facebook, cɛ jɛ kɛ lo̱ jɛn nyamɛ jɛn cɔali Susie, nyamɛ cɔali Susie, nyamɛ gui̱i̱r gua̱a̱th mɛ. Jɛn ciötdɛ ca gɔ̱r cɔali Susie Kanyatit. Mɛn ca ku lat kɛ kui̱dɛ jɛn ɛ mɛn dan ku kɔn go̱r ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Lɛr liŋ kɔn lɛr mɛn kä jɛ. Ɛn lɛr mɛ ɛn nyam cɔali Susie Kanyatit, jɛn nyam mɔ ca gaat kɔn ti nyin ŋuan yiëë kɛn bath kɛ gua̱a̱th mi bäär kä ca ŋäc ɛ kumɛ South Sudan. Wa jɛn tëë kɛn kä association kiɛ mat mi ci kɛn rialikä mi cɔali Rise and Shine, cikɛ mɛn cä lar ɛmɛ nan, Rise and Shine Christian Fellowship. Alo cärɛ kɛ duŋ luaak Kuɔth ɛn kɛn. Lat dan ci kɛn lɛl kɛ lɛ cärɛ duŋ luaak Kuɔth mi naŋ kɛ gaat naŋ kɛ dul gɔ̱rä kɛ jɛ. Ci mɛn ca gɔ̱rɛ Nuer Kiir Media. Kɛɛl kɛnɛ wut mi cɔali Doctor Newton Adam Bang, ci kɔn nɛn tin, Doctor Newton Adam Bang, a jɛn wut dan ci kɔn wi̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Wut ti nyuur kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, ci mi cia nɛn, wut ɛmɛ cɔali Doctor, di yɛn guic, wut ɛmɛ ni cärɛ kɛ dhol India kä, kɛn nɛy ti kɔn ti kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi tuɔɔk tɔrɔ thi̱n. Kɛn kɛn jɛn doctor mɔ, doctor cɔali Newton mɛ, Newton Adam Bang, ala kɛn ti kɛn ka agreement mi ci kɛn yath piny kɛn jɛn nyam mɔ kiɛ organization dan lɛt kɛ thi̱n. A jɛn la ja jiök kɛ wer go̱o̱ri kɔn gaatkun tin banɛ duɔ̱ɔ̱r ben jek thi̱n. Kɛn lɛ kɛn ji̱ apɛli tëëkɛ duel gɔ̱rkä mi ba ji̱ naŋ thi̱n, kɛ kɔrɛ ba ji̱ wä näk kä ba ruku wä ka̱m raar ɛ kɛn. Kä ca gua̱a̱th ɛn ti thi̱n bi la ŋa̱c ciɛ mɔri kɛ kui̱c kumɛ danɛ, mɛn lɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ kui̱c ɛn kumɛ South Sudan ɛŋu lɛt rɔɔdɛ mɔ. Ɛn täämɛ tëëkɛ gaat Nuääri ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti ci li̱w kä kɔc kɛ gua̱a̱th diɛn, ɛ ciɛ manikiɛn. Gaat tɔ̱, gaat cuɔp kɛ diɔ̱k ti ci jiɛɛn, kɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p dan jiɛɛn kɛ, kä ca lar ɛ kɛn gaat tɔ̱ wa cakɛ näk ɛ kɛn tɔ̱ kiɛ organization mɔni, mi lɛt rɔɔdɛ yɛ duŋ luaak Kuɔth ɛnɛ. Mɛn kun ɛ la lar yɛ, cɛ mɛ ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Nuer Kiir Media, ci kɛn a gɔ̱r nɛnɛ, go̱r jɛ bia run pal piny kɛ bia liŋ. Kɛn gaat tɔ̱ ca ciötkiɛn ɛ wa ca kɛ ŋun, ca ka̱m nɛy ram kɛl kɛn ɛ tin lɛt kɛn kɛɛl, mi tëë kä randun mi ci bath kɛ kui̱, kä kui̱ ɛn gua̱a̱thdɛ, kiɛ kui̱ ɛn gua̱a̱thdɛ dan cɛ wä thi̱n. Kiɛ kui̱ ɛn wi̱i̱ tin kɔn cikɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ nɛy ti kɔn tin la nɛykiɛn naŋ kɛ, kiɛ guäth kɔn ca gaat tɔ̱ ca kɛ naŋ thi̱n, kä kɛmni tin go̱o̱l tin te rɛy wec kä South Sudan kiɛ te te raar South Sudan. Ce̱tkɛ mɛn ti Sudan UNMISS camp, Kenya Kakuma camp, Gambela camp, ŋäc kɔn ɛ Gambela tëë camp ti ŋuan, Uganda Arua camp. Mɛthdɛ go̱o̱r nɛy ɛ ba ji̱ la̱t ciöt nɛɛni tin ca ka̱m nɛy. Cɛ lat ɣöö bia tekɛ mal, cɛ jiök na ɣöö bia ciɛ la ciöt nath kɛn kɛn kä lat guɔ̱mɛ ci kɛn kulɛ jiök na dee kɛ contact kɛn kɛn. Ko dee kɛn mandan ɛn lɛr rɔɔdɛ, dee kɛn kulɛ lat yɛ. Ɛn lɛr mɛ, lɛr mi ɣöö dɛr wä kɛn i̱ diaal kɔn tin la Nuɛri kiɛn i̱ kɔn tin ŋäcɛ ɣöö to mi ti kɛ dämuɔr, mi tin guɔ̱mi, dɛr gɔaa deri ɛ ŋa̱c. Deri go̱r deri la̱rä kiɛ deri go̱r deri ruac ɛmɛ deri cup kä jɛ. Ruac ɛmɛ jɛ ruac dan ca lat. Kɛn i̱ tɔ̱ kɛn i̱ ti lɛt organization lɛt lo naŋ kä ruk nath, ci mi guic kɔn mɛ. Derɛ gɔaa derɛ raan derɛ jɛ ŋa̱c itu ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ, kä kɛn i̱ ti. Gɔaa bia cu ŋa̱c ɣöö lɛr mɛ ca lar kɔn mi ku raan ko jɛ wä pɛl ɣöö cɛ go̱r bɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ la lät, ŋäcni ɛ näk ni nɛ kɔn bi go̱r ji̱n bi lɛr bi ja cup, nɔ bia tekɛ mal.